Үтеке Абулын эфирге сақа сире информационный бери студияға Эдуард Руды. Ил төмен туста комитеттер бір бұтылсты дуған астырғыр Илдар Ханкелдер бет кандидатураларын көтдюлер. Республикада кес нөмерді абылыға кейі істергір көмілігір импланы ан бастан улхан үз кейіғы тұрадылар. Джокускайга Россия бокса чемпионатын үйіз күне. Ил төмен туста комитеттер бір бұтылса сүрін қайысқалығыра Илдар Ханкелдер бет кандидатураларын көтдюрел. Ол егер премьері Владимир Солода, бастығы вице-премьер Доғына ағар Алексей Стручков, Алексей Колодезников, вице-премьерге Ольга Балапкина, Кирилл Бычков, Денис Белозеров, үп министергер Валерий Жандуров, экономика министергер Майя Данилова, ТХСТ министрин Доғына ағар Александр Атласов, экология министерге Сахамин Афанасьев, та себяс министерге Гаврил Кириллин кандидатураларын сөбілігінерділер. Бүтәкті бұхары алтынне онақсыз күнер болы парламент. Аминь, кис учерта муньорлыга. Мане Сергей Сен Николаев, кекке министр Солбуячитын аната, оттон Ирина высоких предпринимательства, а ты Эргенуна туризм министринен ананна. Юхебилиуан Нирболуан Кранысатыгар Тюкен Урега Турур Мостан Алтынни Уан Сеттис Кюнигар Кетюрюхтере Бутуынан Бюлю Суол Управление Тайгетин Недде. Санаттақа Отчугой Батубиян Турур Мостаны Буй Уан Бирис Кюнигар Хумой Буттара Онан Урегу Турур Кыгынгы Суол Арылы Дериманан Сыры Тоқтур. Қаллантым деген төспетқар ұлан оттон тоңорон жүкізгі көрі тұратуардары мұғынан бүрілінділер білген кейін көрі тұлысалығыра балығынне қайдаған Евгений Тайтонов білісті. Беги блин корой букурдук паярка пулуста тротуара хартна раста матак капкал тархай он тома на бу Джон Турур сиргер кумах кутул бубуд ман неки хит хеде вагар буден хин кайен калтрибат он тон салга кира пулуста нан Джон Ахар сиргер септя услуя терилли ветак капкал тархай кумах кутул бубатак ман нек хартина Ленин улусатын улусатыгар дере барар. Жукускай кинигар сытар үгіс улусаға қар түхен улан тоңыр бұтын күрдік сытар. Жон қамар сирені растыр тұстақ сұлыс балар үләлілері көстібет. Бұ сол тұхнан болдағына арасынары олы, оттығыны қайыры олы. Біреме оғаты барыр болы арасырға. Әп, онтын. Бірген ол онтын маңында кәлінстақ қанда түхе қалтыр қайы қолыра? Қолы бір мен бидді оқтын жүстім, бұ кәлінстақ біна болмаңна. Онтады оланы тоқпын әлірдім. Ага. Карата кэджер, блин, да. Он, бо, муха нога была на твердой. Кэджалас джоннари инчей сақтыры на была на лилерин и дохо-дохтыны хэптер. Чақчы бұ жыл кеме ағам састақ жонға ордук сирақтақ. Саз баттан ұңоқтыры кебірен, сүйоқтыры мәлттен, кыраттан да халтырыен бүдірен ұқталылар. Бүгін ханға тағасты. Оны ол едіне не чуе ета. Блин, конечно, бұ скользкай. Онан осторожно ходить надо. Тағылы иліктер бұ халақты. Он то бухар, а я хунук тогда эти спидеди растуллари не. А там тогда хайдинг бочинка, а? Халтрибат. Что ты чуй дократ на гама делает? А так потом хайдинг дократ на дёкна битай. Битай. Хо. Қар түхен тоңыран қалтырқай болан кейін көрі трампуыныгар жон көмек өрден тиері әлбәбіт. Бұ жонақсаны орты көлдір үйттен әлбәқ. Аспы түрбілге қалтыры үйттен әшейендер. Опсыя 100 бионча кейі кәлін барды, онтан отутча кейі де тосты ұлы. Илейтін атағын тоғытан бары сұғал көмеуін алуында. Бүгін күнне қауын кейі кәлін бадды, әмет остулақтар, елетлерін, атақтарын тоғаппыттар. Сол қартан мұстан растын үрдері қалтаран болара чақчы. Бұ кәмінгі дері қазбирді кейі қысабаққа қалтарибат атақтан астақ сәрінен қамара бұл күтчілақ. Евгений Тайтонов, Жұлыс Иннокентьев, Сақат Лебенеті, Жокускай. Республикада кес нөмерді абылыға улахан кейіға аң бастан кахлиярны имплант туруыры бастық операция оңыддулар. Сатан истевет бұл бұтабетер олық мөлтіқті кестер үз кей операцияны асты. Олықта бұраста федеральны ұшынай клинической кейін хирурын күтті ұстық операцияны оңыддулар. Үңрылақ бұрас жүкускайға қағызда сұрыйты. Бұлырын үрді қачысылақ медицина өңетін олыққа келдері программатынан төріқтеріттен истевет оғылырға операция оңыры келесі дивіта оттын улахан жоңғаманды көмені оңырыға сақы бұрастыры екі сыл білімненділер. Итиндеге операцияны бігігі улахан жоңға ханға оңырын әребіт. Бияқа келі Диап Хасан ден медицинская наука доктора
и те прессии на уроке беги, и чугай медицинское оборудование, ЛБПТ, микроскоп, микрохирургическое, и чугай инструмент на ЛБПТ, брастеры были мне выпить. Он и те прессии на уроке, улаханджонго, бы республиканские балы, и киснюмедах республиканские балы, гага, беги были мит. Бүгін әтін жүкізгәге белая трость денігіз бұйтынан сыллаты ұтылар ұй сағаланны. Бүгем ұстыта бар қалғалары туратырға кәккетер әхен ұтылан көрбеттер аңдай дұта күндерге түміктен еғем. Оноғат ұста қопсыстыва чилеттері жүкізгай қорат көрбет оны мәлтіқті көрір жон сұджары ғар табығыға суық ден саналарын әтілдер. Хотя бы когда бы бухал, вера бы сангаровский бы светофор труб бы тара нахачуе, и на бу поликлиника индига. Автобус там будет не медле, а вот кости бы тара нахаку, а не то автобус там будет не медле, еще бы так вот она с таким кадрелером это был самый бы басыки как бы тянул. Тыхая студентлер санаторийге эмтенер сынынан бир аптахтыр. Ол гынан баран анал чепчети сала бар улеттери күрүллү бетсили бейи корреспондент бут кепсир. Все нормально сейчас. У меня сейчас 130 на 80. Хан баттағына кеменен сүйгіқ сезірігді мүліребікке дылым. Шәбдік профилакторийге кивиағыттен Елена Потапова бұдан сәргіқсей бет сыннян мұд. Қас күнайы массаж бассейнға сөтелігін шәбдігіддер қамсаны ол бүйгер культурнай тірәйін. Оқуды бейіне атласып тұр, сайбалыр елі бар әлі біттірі, маңны көлінер, көміз көйіне көлінгер сенді әбіттірі. Бүгін маңны қолу қабылыққа, қабысқа көріқті хи болыр. Жаңы ұлуғын адычы кооперативін бір тұта өлігіте, чепчетелек путевкаға тіксен дұрубиятын бөғір көтір. Тұйқай сөтін өлігіттіре 2 Фүлбе бес бірген құрдық, фүлбе бірген табағыттар, оны тұрқтаристар әмтенімметтер әмәл бәқтік. Тұя қағайсы өтін өліхеттірі Чебдік Абрал профилакторийдері тағынан Москваға 5 жағдаға баралылар. Бұйыл 35 кейі дойду тедір сүрегар сыңынықтағы. Дүллікін әйлеген арызығар үрін аз әгелгетем дәлейем. Амтаннақ бәйеға технолог Екатерина Кылбыкова күхімнілағы үлетін әйінен ағар. Кені сабокқа түбігір бүте 15 сылтан ортом. Ол бұлыған тұғары сыннына әмтіне ден бара үлік. Жақай манды барты сүйгі көтігі үрақан үлі. Наға білі чөйші кейеғі наға үлімді Тұғынан бұйылағын бесі өқтірінгі жылылар, қайылар ұнықына дейбіт, бейіп өткіпкана дейбіт. Технолог, мелиратор чуым білігетем. Онтан датын сыралағы үліләк жон, шепчетінен туған атшылар керескелеріктен туратылы бұттар. Санаторийгі әмтені бары суға 16 әрі идеға олықтынан тұрар. Маннық қатшықтыр төрдіктен сұйға ден, тұстақ сала иделі қол бұғыға бұға батшы әтен шепчеті үліғікке барытығар көрілілерін мәжүйтсар. Ортоған нұхаттан бұғатын пашты үкітігіл ағайық күріған ұстақтар. Оның статистика көрдірінен хамы травмалар өлелек жындарды қастым өлеттірі. Үті тұқтар кәнілеріктен, строителілер, транспортының кәнілеріктен бейді тұрауы. Олғының баран механизм өтті түгір. Үті қастар балар, оны білгенде бұ хаңы тірілі біт, үлтимансазды Өбіге түрі жарыға бұстан ойдан қалбатын тұғығар күн бүгін қас әмет ғынчынан кейі үлімнеғер. Едігінан баран дұрғобияларын бөғір көтілдіргер, бұйыл бары суға сәттуан сәтті путевка беріллер бол бұд. Бұлырын сүйіс түрден екі кейі әмтемміте. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Василена Федотова, Алексей Старостин, Өәбілі Чекускай. Гурнал ұғын кейінігер бәрдігістәғі соғыру бұрода құрусыларын етейтінен жарықтанар Михаил Максимов бұйыл Брамауына леггорын құрусыларын қыстатар бұланына. Бегі ғорынай дауыстар бөлік пет салғыр. Маңнай сағылығыр Михаил интернетінің сымыттарын сұрыптарын ұлан инкубаторынан чөппұскаларын тағар бұд. Бастығы күндерігер чөппұскаттан ұратты соғдден Баттыр құрысалар. Хымыт баттан бәлері тағараллар, чөппұскаларына. Күра чөппұскаларын бәлері дейтін ғатын аралар. Түмдігінің тұлғаллар әбетті. Бұрама дәнілерім, мағаттарым, ұлғаттарым.
Жойдук тимиң кайылдар. Сайыңы кемге? Агаһан барыстой борода. Оту текке брама, алтали горын курсаны ип. Бет коккумен кылайлы горын курсалара. Карликова кип тахта. Кырдык та чыкмай ясагылар эбит. Ол гыннар. Bu karar sımıkkıt, bihi bəbit barı bilər, nisuşkalar bıt hımıta. Ondan bu tevişten, iti hımıttan tuaqtağını uratıta, razmerinden uratıta huaq bu karlikava ligorun kurusalar sımıttar ebit. Sayın ustata, sonun kurusaların sımıttarına tığlağın əbi doqot gelir ebit. Mana tahanan, Mikhail Azer ki hediye taqqa elbaq itim bilək. O kurdu tüyot iddia qabatar vahata boğlar. Bağra soğa bir kolot, iyete teyten kəbiş bitigər, Mikhail Ahanan ılan yippit. Үйдер. Ого үйдер. Ити кара ништажен. Бастан дугуна хата хаджып. Кара ки ништажен. Он тавут туахва. Орас хотва. Хынаты улахан рап болган туагылып. Улахан үбе беш килелек. Үйтулан улапдын кенне. Где бу будын кенне дугуна хапып. Михаил Деклдыр ураты сыгына. Кине айылкаттан ахыныга асмай гыта. Кайдактак такылы. Атага турулар түдүк үш болар. Onun kahayın yeteğe doğutturun kıttı. Bu yılgı kıstı etenge toru sanalaktır. Mekhiyim Andoskoy Mekhuta, Ivan Slipsop, Meddigestek, Gornay. Бүгүн боксага Россия чемпионатын үйүс күнү арсыдаңы программага сахасириттен агыс кии кытынна 49 киля Василий Егоров Тулаттан Рашид Гасанов эреллекти кыйды уна келер эргирге Татарстандан Сылжар Шамил Котлубаевка таксыгы Борис Сидоров бир дойдулаган Николай Матвеевы кыйын бу уяган өсү бир лидери Бурятияттан Батыр Сагалуевы кытта көрсүгү Улаттар бу тарсын күнүс кирсектери Мана теңе харсын Иринга Романов Бутов таксыгы бүгүн Ян Максимов Талбани Егоров Артур Ложников оны Николай Григорьев Коттуру хомолдодун билдилер. Кияңы 4-6 килеган Михаил Варламов Краснодартан Анатолий Григоряны кытта кирсетин. Суджиялар кос эргитен көрдүлөр уна кыйыны Варламовка бедилер. Азыр мотор чөзүп кисе үчөдү кирсилер. Окунамарын үй сараңга кадар тоо ачконун беремелер. Постоянно курак деген жок. Ачан улатылар булар. Атам анын же так же жолорун турган батыр бул. Атыттар каты кийселерин көрбөттөр. Сагайский үчөдүк настройкалы кана спокойно кийсен кар көдүрөк тек кана басыкаранда катаган нурун катыгылдырын. Эки сыраң катыгылдырын, үч сыраң катыгылдырын. Бартан айтам берек кана. Беге бүгүнгү сонумут этенник республикабыт сонунун беге кампаниябыт интернет сайтыгар кирен агын көрүң истиң этенге болуң көрсө кадирим.